était un peu triste. Il semblait englouti, englué dans le paysage. Les derniers à sautiller furent les enfants. Ils étaient comme des imitations vivantes et miniaturisées. Les petits anges jouaient dans les décombres et peuplaient la vue. La ville désertée de figurines, jouets miniatures, poupées électriques. Des figurines, jouets miniatures, poupées, trains électriques. Aucun enfant n'était isolé, détaché de ce qui l'entourait. Il jouait être blanc, neutre, impersonnel, fuyant, et dans le même temps ils étaient joyeux de généreux. Ils semblaient ne plus chercher à communiquer avec leur entourage, pas interpréter les émotions, ne reconnaître ni la colère ni la tristesse. Ils conservaient un visage sans expression, mais ils cherchaient les caresses, et demeuraient sensibles au contact, au son et aux variations de la lumière. Ah, quel enfants sans moi, nous sommes des territoires envahis par eux. Comment amène lui le fut noir pour lit à fuir de nous? Non, non, arrêtez, à quelque chose, je fais des phrases du monde indigne dans ce paysage de vie pétrifié, chacun vit pour chaque davantage. Nulle part n'est pour le feu d'autre place, chacun est devenu à soi plus liberté. Ah, nous sommes des territoires envahis par la haine, comment jamais lui ne fut plus noir pour fuir de nos futés, nous arrêtez, quelque chose.
c'est merveilleux. Tout être vivant digne de la domination et de la force ne cesse de lutter pour se séparer du monde. Vous ne vous séparez plus du monde, vous consentez à lui tout entier. Et le paysage se met à tel point à vous qu'on ne distingue plus ce qui vous appartient et ce qui appartient au paysage. Et tous les objets du monde sont des hymnes qui sortent de votre bouche. Dites-moi quelque chose de vous, que votre voix prolonge la mienne, qu'elle m'enveloppe, qu'elle me chante, qu'elle me berce. Écoutez, on peut tout. Tuer des rois et user librement de la machine de guerre. Aimer une morte d'un amour tendre. Faire des trucs dans la montagne. Se perdre dans la boue et faire la plus belle promenade sur place. On peut avoir pour ami un chien. Écouter les couleurs du ciel. On peut marcher avec les mains. Et bâtir avec la bouche un refuge de l'eau, et se laisser glisser tranquillement comme de l'eau, couler comme une saveur, un cerveau, et attendre dans l'air inquiet qu'elle vienne autre chose que bataille, autre chose que soi. Et l'attendant, écouter les pensées qui coulent en soi, comme de vieux sauveurs.